hace que tu cabello pierda hidratación y forma. Yo lo llamo efecto almohada. Por eso, Sedal y Yoko creamos un nuevo spray para peinar. Nuevo spray para peinar Sedal. Un spray de textura ligera que desenreda y facilita tu peinado sin dejar el cabello pesado. En un instante, tu cabello está listo para un nuevo peinado. Nuevo spray para peinar Sedal. El fin del efecto almohada.